Horas bangso Batak. Melihat fenomena yang lagi viral dalam beberapa hari ini, di mana seorang ibu kandung dilarang memberikan ulos ketika borunya menikah. Ada informasi kesepakatan bersama antara ibu kandung dengan pihak keluarga besar bahwasanya diizinkan untuk memberikan ulos. Itu dari sisi kesepakatan. Alai tabereng ma jo angka dongan filosofi ni adat tarsingot tu ulaon pesta unjuk, angka ise do na boi jala patut mangalehon angka ulos holong manang ulos na martohonan di ulaon pesta unjuk. Na parjolo, molo di adat Batak na manganut sistem patrilineal, ndang boi sada ina marhuta muse tu sada marga, nang pe naung marsirang nasida tu amanta na parjolo. Alani aha? Molo di adat Batak, boru dipahuta do. Ise do pahutahon? Hulahulana. Molo nunga dipahuta sada boru jala nunga be gabe ina di sada marga. Isarana, molo sada ina manang sada boru dipahuta tu marga Pakpahan, ina i gabe inong ni Pakpahan ma i sahat tu ujungna. Jala garis keturunan ni ama do na gabe siihuthononhon di filosofi adat Batak. Alani do molo di adat Batak, boi do dua sahat tu tolu tulang, hulahula, bona tulang manang bona ni ari. Lapatanna disi, ama do na boi mangalap boru manambai hulahula. Hal ini tidak adil, yes, tidak adil. Tapi itulah garis keturunan patrilineal yang dianut oleh filosofi adat Batak. Dan diharamkan, sekali lagi kami katakan diharamkan, sada ina lobi sahali marhuta, apalagi marhuta alani marsirang, mangolu dope amantana, jala godang dope angka ianakhonna ndang marhasohotan. Sada tihas do on, jadi sada hailaon do on. Alani kesepakatan naung dibaen tingki pesta unjuk ni boruna, kesepakatan sepihak do i. Alai anggo sian paradaton, hami pe sebagai pemangku adat ndang manolopi molo sada ina naung marhuta muse tu sada marga, ndang be campuran ni imana be urusan ni angka marga naung tinadingkonna. Adong do tulang ni na muli, adong do tulang ni na mangoli. Jala unang be manarita molo naung tinadingkon do sada keluarga marga ni amanta niba, berarti tading ma sude angka paradaton naung hea ipungka ina i di keluarga na parjolo. Na gabe panangkokhon parit ni halak nama, marga ni halak nama, inanta molo marhuta muse manang dipahuta tu marga na asing. Ndang sipardohot be nasida di paradaton na masa di margana, di marga ni amanta na parjolo. Apapun itu ceritanya. Alani Molo inanta dibahen gelar boru ni raja, ba ingkon raja ma nian pangalahona, raja ma nian ulaonna, jala raja ma nian pambahenanna. Molo naung dipahuta, marhuta ma nian. Molo marhasohotan, sohot ma nian. I ma filosofi ni adat Batak. Jadi tidak ada pembenaran kesepakatan yang telah dibuat dilanggar, tidak ada pembenaran itu secara adat. Alani secara keras hami mandokkon layak dipermalukan sada ina naung maninggalhon angka ianakhonna na gabe ina imana di sada marga, gabe ditadingkon imana, alai di las ni roha naeng dohot imana parsidohot. On ma ina na so mamboto tumbana. On ma ina na so mamboto dirina. Ndang adong ina na gabe siparbagaon molo lobi sian sada amantana. Alani aha? Ndang pangalaho ni boru ni raja i. Alani manat hamu, hamu angka ina boru ni raja. Parsonduk bolon do hamu. Aha do lapatan ni parsonduk bolon? Mangariari asa uli denggan indahan i. Unang gabe ngaltek, unang gabe tata, unang gabe malala. Alai uli denggan di na laho panganon ni angka na adong di bagasan jabu manang di luat. I do lapatan ni parsonduk bolon. Jala molo didokkon ina i boru ni raja, raja ma nian. Asa unang gabe adong partuktuhan songon na viral na piga ari on. Alani secara khusus hami mandokkon, boto hamu, tumbamu angka ina, molo naung marhuta do hamu, apapun ceritanya, jala di na tarsurat i pe didokkon do, na so jadi sirang ianggo so sinareng ni hamatean. Hidup itu pilihan. Jadi molo naung ipillit hamu do, marsirang hamu dohot amantamuna, jala marhuta muse tu amanta na asing. Resikolah. Unang antong naeng sude gulutonmu. Unang sude naeng rajaonmu, au do na manabuhon i. Molo ho do manabuhon i, hophop ma. Rajai ma. Unang tadingkon. Unang dokkon marsuang saleleng on. Memang ina i ingkon gabe boru ni raja do. Molo dibuhai ho do inang boru ni raja marhuta tu sada marga, paujung jala tangiang ni angka hulahulam dohot angka tulangmu, sahat tu na saur matua ma hamu di na laho mangalugahon rumah tanggamu. I do tangiang ni hulahula, tangiang ni amongmu, tangiang ni pandita, tangiang ni angka situan na torop. Jadi molo ala ni parsorion ni mangolu on, marsirang hamu dohot amantamuna, dung i marhuta muse, sudahlah kawan, hidup itu pilihan. Jangan paksakan dirimu untuk meraih semua kebahagiaan. Bahagia itu telah kau tinggalkan, ba taon ma. I ma hata sian hami, molo tung pe songon na tajom, songon balati on, sipasingot ma di hamu angka boru ni raja. Horas ma, anggiat ma raja sude angka boru ni raja, dihophop amantana, apapun ceritanya, ketika kamu menikah, kau sudah menerima apapun kekurangan dari pasanganmu. Horas ma, mauliate ma di hita, mauliate nang di Tuhanta.